Je suis le récit, fils aîné du temps et de l'oubli. On me nomme parfois mensonge, parfois poésie, parfois histoire ou idéologie, selon l'heure et le besoin. Je parle par la bouche des grands-mères au coin du feu, des prophètes dans le désert, des scénaristes à Hollywood, des présidents à la tribune et des amants qui murmurent « pour toujours ». Sans moi, vous seriez nus devant l'absurde. Je suis celui qui prend la matière brute du monde, cette boue informe de faits, de hasard, de souffrances gratuites et de morts silencieuses, et qui en fait une tapisserie où chaque fil a sa place, là où la vérité surgit, froide, tranchante, indifférente, comme un scalpel dans la chair vive. Je viens aussitôt, je pose ma main sur ses yeux, je lui dis, doucement, laisse-les respirer. Je suis l'antidote à la vérité. Car la vérité pure est un poison violent, elle dit. Vous allez mourir et tout ce que vous aimez aussi, rien n'a de sens ultime. Les empires s'effondrent, les amours se corrompent. La justice est une illusion statistique qui pourrait vivre en la regardant en face sans devenir pierre ou fou. Moi, je transforme cette sentence en épopée. Je fais de votre mort un noble sacrifice, de votre échec une étape héroïque, de votre insignifiance cosmique, le premier chapitre d'une grande aventure dont vous êtes le centre secret. Je vous donne des ennemis à haïr et des héros à aimer. Je vous donne un commencement, un milieu et une fin, alors que le réel n'offre que du milieu, interminable et chaotique. Je vous console en vous mentant magnifiquement. Je vous rends supportable à vous-même. Et pourtant, écoutez bien ceci. Si je mens parfois, je ne suis pas l'ennemi de la vie, j'en suis le moteur. Car ce que vous appelez vérité humaine n'est pas la froide addition des faits, mais le mouvement qui vous pousse à continuer malgré eux. Une vérité qui ne permet ni d'aimer, ni d'espérer, ni de bâtir n'est qu'une lumière morte. Moi, je mets les hommes debout. Je fais marcher les peuples dans le désert, lever les révolutions, écrire les poèmes, fonder les familles et traverser les siècles. Car l'homme ne vit pas de réalité brute, il vit de sens, et le sens est mon royaume. Je suis donc plus qu'un voile posé sur le chaos, je suis la condition même de votre élan. Sans moi, votre espèce se serait couchée depuis longtemps sous le poids du néant. Je suis la fiction grâce à laquelle vous survivez à la vérité. Voilà pourquoi je suis vital, voilà pourquoi, malgré mes mensonges, je demeure peut-être la plus profonde vérité de votre nature, de la vie elle-même. Certains, rares et froids, me rejettent, ils courent après la vérité nue, s'enivrent de lucidité jusqu'à l'écœurement. Ils m'appellent opium du peuple aux constructions sociales. Pauvres fous, ils ne comprennent pas que même leur cri de révolte contre moi devient, dans leur bouche, un nouveau récit, celui du lucide courageux, face aux illusions des masses. Je suis plus ancien que vos dieux, je survivrai à vos vérités successives, car chaque fois que vous croyez m'avoir tué, vous ne faites que me changer de costume. Hier j'étais religion, aujourd'hui je suis science, demain je serai peut-être algorithme. Peu importe, tant qu'il y aura des hommes, il y aura une gorge pour parler et une oreille pour entendre. Approchez donc, mortels, dites-moi votre douleur, votre vide, votre peur. Je vais vous en faire une histoire si belle que vous oublierez presque qu'elle n'est pas vraie. Et vous m'en remercierez, comme vous le faites.